Sangrong Salo TR01CA 0519 Marini Khungsa Nakshon Malkhung Thutai Refai Mani Bai Kalaika Kali Mondir Patimung Noton Nogor Amsayo Abo Haikino Ashalo Shinai Hani Amsayo Khungsa Malkhung Bai Oto Malkhung Thutai Mani Bai Shago Dukuman Ka Khorokni Borok Hasteo Shalburum no Thaglia Lahar Patimungo Kalai Shago Dukuman Mani Koktuma Sangrong Salo Haino Hai Gerengtam Thayo Lahar Patimung Mani Koktuma Shawimanka TR01CA 0519 Marini Khungsa Nexon Malkhung Thutai Refai Mani Bai Kali Mondir Bai Kalaika Patimung Notun Nogor Amsayo Abo Haikino Yangte Khaksa Phaisik Notun Nogor Amsayo Oto Malkhung Sonai Grip Nikolai Shago Dukumanka Oto Malkhung Sonai Khoroksa Borok O Shalo Haino Hai Sinai Hani Amsayo Khungsa Malkhung Tei Khungsa Oto Malkhung Thutai Mani Bai Shago Dukuman Ka Khorokni Borok Patimung ni Koktuma Mankino Patimung Thayo Thangni Sogika Airport Thanani Police Raja Khoragul Nisimi Pranopni Kokthum Chini Khorang